Sampai kalua. Kalua, kalua, kalua. Kalua, kalua, kalua. Sudah lah, baralari kalua lalu. Tu, DP, DP 19. Sampai parkir serius tadi. 50 labuah pulang dia. Sudah, sudah, nyari kalua lalu. Siang Esther. Apa? Sudah berapa jari, apa? Lari kalua lalu. Nampak kuat di ujuang lah, buliah tangah jalan lalu. Jan sampai ka dalam lalu, kalua lalu. Alah, takut situ ah, model jadi je ketek tu. Sudah dilapeh jauah, kalua lalu. Ayo, ayo, ayo. Capek kalua lalu, Kak. Kalua lalu, kalua lalu. Alah, apa lagi, Bang? Iya. Apa Wali, panggil ka Wali, belajar Malaysia. Aku anak datang ka Wali. Apa Wali? Ayo. Jul. Apa, Jul? Jul, Jul. Ah, awak, Bus. Ah, awak, Bus. Eh, Pak Isi, Pak Isi. Ah, sudah lah, pandai kalua lalu, ah. Sudah lah, pandai kalua lalu. Tangkap. Lempok. Panjang api. Masuak ka dalam. Nyo lah diatur tadi. Ah, mano nan lain, minum lalu. Patuh laki ka pasa. Ah, sudah, sudah. Kalua lalu. Ah, kau dah mangalak, masuak ka dalam. Jam 32. Masuak ka dalam. Di labuah dah buliah diisi. Ah, masuak. Masuak ka dalam. Masuak ka dalam. Tapi di Bia Labuah yang buliah. Sia Honda. Pokok Honda tanpa parkirnyo tu. Masuak ka dalam. Yo, ha. Tetapi lah buliah di luar. Bajalan, jalan, bajalan, jalan. Tolong diam sudah, tolong diam sudah. Okey, silang tangan. Ah, tu. Ah. Ah, baru pasang kata. Intinya pasang ke kedua. Iko lalu jalan, hebat. Ah, Bondang Wayun. Pasti lelau. Jangan kada dua. Jangan kada dua, keluar. Sudah jelas, awak lari keluar. Ah, cari saja. Ah, sudah, sudah, lari keluar. Ah, capek keluar, capek keluar. Capek keluar. Ah, siap, siap, siap. Baru dapat dua tu, apa kan? Ni HP sajo lah. Ni buliah ka HP? Parambahan. Tinggi itu mah, tapi kan agak situ itu mah. Jauh-jauh ya. Mantap, terima kasih. Honda datang di bawah, tukang parkir, hati-hati masuk ke dalam. Inyo ka mambawa biang kajang. Wah, ka situ ah. Dari ateh susun ateh sekali. Sudah mengatakan lalu, awak lai kalua. Ah, sudah sampai ni. Awak lari kalua aja. Ah, sampai kalua, sampai kalua. Sampai kalua, sampai kalua. Sampai parkir di bawah. Eh, Mak, Mak, yo, ambiak, Mak. Ah, manggaleh, manggaleh dulu. Manggaleh, manggaleh. Jan ditijak dah. Ah, putar, Mak, suruh. Bukan tijak, oi. Pagar, pagar, pagar. Ah, sudah, sudah. Macam mana, Pak? Sudah ada lah. Masalahnya ada yang tidak diumum, yang dideposito sudah. Hah? Hei. Iya, jauh.